أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين ربي هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم وقد قال النبي عليه الصلاة والسلام من كان له ساعة فلم يضحي فليمت يهوديا أو نصرانيا أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العالم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وظهر الداهرين بشرح صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين وقال رضي الله عنه. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dengan berkat limpahan taufik hidayah Allah, kembali lagi kita pada malam hari ini bermajlis pada silaturahim dengan satu niat, yaitu adalah semata-mata menjunjung tinggi perintah Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam selalu tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat dan kerabat dzurriyyat tabi'in wa tabi'in tabi'in ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah, kita pada malam hari ini tepatnya berada di malam yaitu 9 daripada bulan Dzulhijjah atau malam Arafah. Apa arti Arafah? Arafah itu dari makna asal Arafah, artinya kenal, artinya pinandu. Apa nang dipinandui Nabi Ibrahim? Karena Nabi Ibrahim alaihissalam beliau bermimpi perintah Allah untuk menyembelih Nabi Ismail. Di malam ke-8 ya kan? Nabi Ibrahim bermimpi, "Upi binadrika, sempurnakan olehmu akan nazar engkau," ujar Allah Ta'ala. Nabi Ibrahim takajud, apa gerang nazar undani nang bahari. Jadi nazar itu wajib dilaksanakan, dan nazar itu nang sesuai lawan kemampuan kita menggawinya. Jangan sampai nazar kita nang ngalih digawi, akibatnya ngalih juga kita menggawinya. Jadi misalnya apabila unda kulihan kena hendak sembahyang 2 rakaat kan nyaman aja kan lah. Atau misalnya unda kena hendak membaca surah Ad-Dukhan misalnya, atau hendak napa ngaranya telah sembahyang hajat misalnya, atau hendak membaca Quran, baca dalail, baca burdah, kan nang nyaman aja mintalah. Jadi jangan nangalih-ngalih nazarnya. Enggak kena apabila aku kena berhasil dah hendak ke Jawa aja. Duitnya kan ada. Caranya ke kampung Jawa. Kawai ke kampung Jawa ya kan. Nah, jadi disesuaikan. Lalu di malam itu, karena Nabi Ibrahim ini masih ragu-ragu, apakah mimpiku ini dari Allah atau dari syaitan? Ya kan? Karena mimpi itu kan adalah kembang-kembangnya guring dan tidur. Tapi kalau mimpi kita di dalam keadaan berwudu, ini bisa menentukan bujur
Nah, tapi lamunnya kada di dalam keadaan berwudu, kebanyakan itu adalah mintala abu syaitan, daripada permainan syaitan. Ya marahnya untuk mimpi kemana-mana kah? Ya kah? Kada kakaruan tampoh. Kenapa? Karena kita tadi guringnya kada baudu. Alih bener gurai baudu guring mun parak bini. Kayak pacarannya supaya jangan batal. Baru tadi bang niatnya. Yang tagatil itu wajar aja. Yang penting hendak guring bodoh. Entah. Ya kah? Hendak kada dijapai guru aja. Hati-hati japai. Ngaran sabantar. Ya kah? Kau naik kas paning. Mbah kacam apa? Baudo kayak biasa juga. Apalagi guru kita malajari ya karelah namanya kawai sini nak guring tuh jangan kada baca 15 kali sholawat supaya pemimpin Nabi. Ya kada? Nah, ada aja videonya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ad-durril azhar wal yaqutil ahmar wa nuril azhar wa sirrillahil akbar 15 kali. Biar inya kada baudu. Biar inya junub, ya kah? Tetap Nabi datang. Nah, ya kah? Tidak melewat 1 minggu, insya Allah dengan kudrat iradat Allah pasti melihat lawan Nabi. Asal yakin. Apalagi kita guringnya kada lawan bini misalnya ya kalau lah misalnya nih kebetulan kita jablay misalnya, nah tahu kan akan jablay nyaman benar kertelah. Nah membaca yang itu tadi kalau siapa nang digatuk ya kan. Nah baca amaliyah pemimpin Nabi asa kada anu guru aja jangan kayak itu. Siapa tahu ya kalau lah mun Allah Ta'ala menghendaki disesuaikan juga bang, sesuaikan juga nih puasa kada, sembahyang kada, mana memimpin Nabi, iya kah? Nah, namun hendak memimpin Nabi nak amaliyahkan nang sholawat itu tadi, apabila orang wali itu menunjuki ya Allah amaliyah itu nang paling hebat sudah itu. Lalu di malam nang ke-9 bermimpi pulang sidin, ujar Allah Ta'ala mimpi. Ya Ibrahim qufi binadrika, sempurnakan nadar ikam. Bangun subuh, apa ngeni yuk kira-kira nih dari Allah kah? Ya kah? Atau dari syaitan mimpi undane? Masih ragu-ragu. Malam esoknya guring bermimpi pulang sama pulang perintah qufi binadrika. Sekalinya hanya Ibrahim ingat bahari sampat tak ucap dimuntong waktu lagi sugih, waktu belum berisian anak, karena Nabi Ibrahim itu paling banyak berisi onta, paling banyak berisi kambing, paling banyak berisi sapi dan kerbau hedangan. Ya kan? Hah? 300 ekor kambing, ya kan? Kemudian 1000 ekor kambing, 300 ikung ano sapi, 100 ekor onta sidin bakorban di hari itu. Jadi malaikat itu takjub, merasa heran, merasa artinya hebatnya Ibrahim ini. Manusia nak itu juga hebatnya Ibrahim, ya kan? Lalu Ibrahim merasa hebat. Nah di sini lalu merasa apa? Merasa ujub Nabi Ibrahim ujar guru bekisah. Lalu ditagur Allah. Kalapasan pandir Nabi Ibrahim, ujar Ibrahim, ya kan? Apa kalimahnya? Wallahi law kana li ibnun la azbahanna fi sabilillah. Lamun yang unda bisi anak nah unda kita sembelih kena anak, apalagi hewan nang sedikit ini aja kada merasa lagi tak ucap. Karena waktu itu Nabi Ibrahim memang kada berisi anak, umur sidin kurang lebih 100, bini sidin ngaran Siti Sarah, umur sidin kurang lebih 99, jadi baparakan aja. Ya kan, jaka orang tua tuh, jaka makanan tuh sudah expired, ya kan. Jaka gatah itu kada lagi gatahnya
taring lalu ini ditabangnya lagi ini. Tapi Allah Ta'ala kuasa. Lalu si Sarah ini karena melihat laki ini kasihan, ya kan? Ada isi keturunan. Karena laki-laki itu, ya kan? Pabilanya tuha, tatap aja anak begini. Jujur ada. Ya kan? Ada dasar kayak itu. Oh my god, ya kan? Ada orang berkisah. Kaini memang sugih sidin. Nah, walhasil kawa kawin lawan bibinnya nang anom. Istilah orang tuha nang dikawinin ini anom kan anon apa ngarannya? Anon apa ngarannya? Anon apa ngarannya? Sepaning itu kan lebih tinggi nang anom pada nang tuha, ya kah? Walhasil ya kah nang tuha ini kada lawas meninggal dunia. Kenapa? Karena nang anom ini bakayakat. Nah, paham sini bakayakat. Ada tahan akhirnya meninggal dunia, maka sugihlah si bini-bini tadi. Nah ini. Jadi kalau anak menggunakan kuitan disesuaikan umurnya juga, jangan juga terlalu anom, iya kah? Iya tuh tadi. Kasian si Din. Hah? Patah ya kalau. Oh, bakayakat nak biniannya. Nah, lalu karena kasihan lawan bini nang laki Siti Sarah nih, kasihan lawan Nabi Ibrahim, ada biisi apa? Ada biisi anak penerus tunggak estafet nih, ya kan? Walhasil inisiatif Sidin unda kawinakan gin Ibrahim nih lawan seorang perempuan. Nang pilihan si bini tadi juga, nah pilihan si bini si Siti Sarah juga. Nya mau akur lamun pilihan nang bini pertama juga. Tapi lamun pilihan kita ya nambah kalahian dah tatamu di pasar. Wah, takut ya kan. Nah, ini nih. Tapi lamun pilihan bini ya kan insyaallah damai-damai aja. Ya kan? Walhasil karena berkah mengawinakan laki, ya kan? Berkat mengawinakan laki lawan bini nang ta'anum pada seorang, akhirnya apa? Akhirnya Siti Sarah pun batianan, apa? Siti Hajar pun batianan. Ya ka ibarat anu kendaraan nang mati itu ada pemancingnya. Lalu mau batianan, nang bini lain Nabi Ibrahim lain. Nabi Ibrahim mau batianan, Bang. Amin. Nah, ya kan? Gara-gara mengawinakan laki itu judulnya, mengawinakan laki, ya kan? Akhirnya Siti Sarah batianan, ya kan? Siti Hajar pun batianan. Siti Sarah melahirkan Nabi Ishak alaihi salam, Siti Hajar melahirkan Nabi Ismail alaihi salam. Nah, itu. Tapi kan ada dengar bakal lahian, iya kan? Karena kita belum lahir. Walhasil perjalanan, ya kan? Perjalanan tadi sampai bulan Dzulhijjah, ya kan? Nabi Ibrahim berumur 15 tahun. Umur 15 itu umur nang paling apa? Paling rami ya kalau kanakan tuh, apalagi bunga ya kalau lah. Bagus ya kah? Badasi pakaian pulang pada kurisaan dah. Apa kuritan aja. Iya udah ulun tuh ya Allah. Kau di tanah aja salawar handap ya kah? Awak hirang pulang. Allahu Akbar ya kah? Jadi supaya berasi anak tuh nah ya kah? Ya kah jangan tapi anunya ya kah jadi mandi bagosok ya kah jangan cipuy ya kah besabun kada ya kah bahari kuitan tenah nyawa sini mandi ya kah nah digusuki ya nang tatawa tuh apa nah digusuki kuitan kuitan bahari wah ini kuitannya boksi berataan jadi mandi seorangannya nggak cacahan dika aja lagi ya kah mandi seorangan
makan seorangan, baju seorangan, sekolah seorangan. Tapi lamunnya bangun guring berdua. Paham? Iya kan lucu lah. Allahu Akbar. Han, antik juga. Bah aja. Ulun bah aja. Guring seorangan. Dibangun berdua. Sekali ini dibangun. Lucu banget lah. Ini arwah guru Bakri nak ingatan sidin kan. Berdua sidin bangun. Sekalinya harus anang bangun juga. Nah ini. Lalu Nabi Ibrahim kada ingat lawan perkataan sidin. Kayak kita juga, ya kan? Kita nih waktu belum sukses iji aja. Tenang aja mae kena. Bahaya tenang aja pian. Nyalamun dia ulun kena sukses, pokoknya pian tenang. Sekalinya tenang juga. Timbul ya kada lagi tenang bujuran. Nah, ya kan? Lalu bermimpi tadi. Yakin pas malam ke-10 malam hari raya ini dasar bujur perintah Allah. Paginya dapati Nabi Ismail, wahai ananda tercinta, belahan jantung dan jiwa, aku ujar Nabi Ibrahim bermimpi diperintahkan Allah untuk menyembelih ikam. Sekarang apa pendapat ikam? Panzur madatara. Ya kan? Ucapan anak nang soleh. Apa ucapan sidin Nabi Ismail? Ya kan? Faf'al ma tu'maru satajiduni insyaallah minas sabirin. Kerjakan bahai, sembelih ja ulun. Karena itu perintah Allah, insyaallah ulun sabar. Ini Ismail bahari. Tapi lamun Ismail wah ini pian dia bahaya dulu. Ya kah? Nah, daging pian pahit. Ada ya kan anak-anak ini ya kah? Kada hakun ninya nang bakorban teh kada hakun kuitan nang diuyuhkannya. Kasihan kuitan kujuk-kujuk ya kah? Jaka diantarakan bakandaraan nan. Ada tuh kacam itu kada depang di sini Belitung ya kah? Nah, lalu ujarnya Nabi Ibrahim di pagi hari raya itu bepadah lawan Siti Hajar. Wahai Siti Hajar, tolong bajui pakaiani Ismail dengan sebaik-baik pakaian. Ujar Siti Hajar, anak mana garang pian membawa anak nih. Aku ujar Nabi Ibrahim hendak sarwan. Tapi Siti Hajar bingung. Hendak sarwan besangun apa? Tali lawan lading kan bingung. Ada lo orang besarwan sanggul lading lawan tali, ini membahayakan ini, ya kan? Nak pembunuhan gampang. Cuman Siti Hajar bahari itu kada bore betakon, paham aja kayak itu nah, percaya aja lawan laki, terus berjalan, ya kan? Nih menuju Padang Mina, di mana nanti di situ akan terjadi eksekusi penyembelihan Nabi Ismail alaihissalam. Walhasil di hari itu iblis itu nang paling kita kada tenang adalah iblis. Di hari raya Idul Adha itu iblis kada tenang lalunya. Ya berusaha supaya orang nang bak korban sapi ini kada jadi. Ya kah? Mobilnya lah mogok nang antar sapi nih. Macam-macam. Sapinya lah gugur. Nah, ini ganggunya. Ya kan? Diusahakannya supaya sapinya model kayak garingan. Ini gangguan iblis nih. Ada inisiatif iblis, ujar iblis ndak datang izin nang bini Ibrahim ini. Karena bini itu talamah pada laki. Lamah bulu. Ya kan? Kalau ujar iblis mau artinya si Hajar ini membujuk Nabi Ibrahim supaya jangan menyembelih anaknya. Baelang iblis ke rumah Siti Hajar
Assalamualaikum, waalaikumsalam, ya kan? Duduk iblis. Duduk iblis ya kan? Walhasil ujarnya iblis, wahai Siti Hajar, nyawa kada tahu kah? Itu nah laki kamu itu pada pintar lalu. Anak ikam Ismail itu nah rohnya bagus, pulang ya kan bungas, tuh anak disembelihnya. Coba nyawa pikirakan, laki ikam tuh pintar kah bunga kah? Ujarnya Siti Hajar, ujar Siti Hajar napa dalam kisahnya dulu, pian jangan langsung terdupuin, lu kan mengerti ujar Siti Hajar. Kayak itu nah kisahnya ujarnya iblis, inya Ibrahim itu diperintahkan Allah untuk menyembelih anak ikam, ya kah? Anak hasil daripada ikam Ibrahim nih. Apa ucapan Siti Hajar? Makanya itu kahnya, lamunnya itu, aku percaya aja lawan abahnya Ibrahim nih. Ya kan? Artinya memang kalau perintah Allah silahkan bunuh karena pabriknya masih ada. Kadang itu bang ya kan? Artinya tenang aja ujar Hajar kawaji lagi diolah belum expired. Nah kada berhasil ujarnya iblis bangsat ini ya kan? Gak naon dalam mau lama mau apa artinya terbujuk tergoda lawan godaan aku nih sakanya kada mampan juga. Nah lalu datangi pulang Ibrahimnya. Jadi Ibrahim waktu itu Nabi Ibrahim berjalan lawan Nabi Ismail. Jadi Nabi Ismail di muka untuk diparaki iblis. Sayanya bari iblis itu benampak ya kah berwujud ya kah. Jadi kalau kita tahu pada ini iblis, wah ini kada ketahuan lagi ya kah? Karena iblisnya karena kada ketahuan lalu manusianya yang jadi iblis. Kada ketahuan lagi. Ujarnya Nabi Ibrahim calatina. Jadi ini iblis nih. Calatina Ismail berapa tahun nyawa menghadangi bisi anak ya kah? Menteganya lah nyawa menteganya nyawa anak dibunuh disembelih. Orang tua macam apa ikam ngene ujar iblis ya kah? Ujar Nabi Ibrahim, ini bukan urusan Anda. Ini anak Anda. Ikam siapa? Kan minta kalau lah Ibrahim siapa? Ya kah? Apakah buat dia banyunya? Kalau itu buat juga ada ini kan. Ini anak Anda, ya kah? Ujarnya iblis pulang. Itu nah Ismail itihi nyawa nampak cerati awaknya bagus. Ya kah orangnya bungas pulang. Putih kulitnya pulang. Ujar Nabi Ibrahim hanya jakanya tahu itu udah sebunga siapa karena abahnya. Nah kan minta itu ujar ulunnya bang. Kada tahu iblis ya Allah. Ya apabila abahnya bungas insya Allah bungas juga anaknya. Kurang lebihnya kayak tanah ya kan. Lalu ujarnya iblis dasar juga gini. Dasar orang tua keras gini. Ada mampan enggak? Walhasil datangnya pulang siapa? Terakhir Nabi Ismail. Kalau Nabi Ismail kau membujuk abahnya supaya jangan menyembelih inya. Apa ucapan iblis? Oh Ismail, nyawa tuh nah, itu nah ini bujur ya perintah Allah coba nyawa akun aja kah disembelih nyamannya ya karena akunnya yang berdarahan kena. Abah hikam tuh dasar juga ya kah seorang Tuhan yang beri muar jak abahnya aja nang disembelih. Kan akor ya kan, itu masih anom, kawin belum lagi, kawin belum ya kan. Ujar Nabi Ismail, ya ini wahai iblis adalah perintah eksekusi kepada kami dan ini adalah wajib kami tunduk lawan perintah Allah karena kami bertuhankan Allah. Nah sekarang pertanyaan kami ujar Nabi Ismail, pian Tuhan siapa? Lawan iblis nih, lu diam iblis. Nggak boleh gini iblis dah kalah. Nah lalu riwayatnya maka Nabi Ibrahim mengambil sebuah batu dilontar iblis tadi maka menurut riwayat mata iblis bungsal sabuting ya kah sampai wah ini kira-kira telah ada kenapa lagi. Iya jadi berarti pernah melihat. Itu ya kak, bungsal nih, artinya tapacul mata sidin. Nah lalu di dalam rukun haji
ya kan disebut dengan melontar jumrah. Nah itu pangkisahnya tadi. Nah walhasil terjadilah eksekusi penyembelihan. Lading mana, tali mana, nah itu kalau lah orang menyembelih sapi itu kan artinya harus ada tali kan minta kalau lah. Nya ada pangkisah Salman Guru Bakri nih. Karena nang kawannya beratan karena nang berhasilnya melumpuhkan apa sapi ini. Makanya apa dibisiki aja itu aja ilmunya apa bisikannya ini rahasia Josidin. Beratan orang nang kada kawannya melumpuhkan sapi ini. Soalnya ada sipong, ya kan? Orangnya tuh aja sini aja ndak bisiki aja, ya kan? Bisikannya sakanya loco juga, ya kan? Ya kan? Nyawalah apabila nya kada murabah nah, udah kacak biji pelir nyawa. Allahu Akbar. Supaya paham. Paham lah ya kan? Rupanya sapi itu paham, ya kan? Apabila dikacak itu sakit. Aduh, ya kan? Luar biasa lah, ya kan kambing bahari itu mengerti bang. Nah, kadang-kadang itu aja bacaannya, apabila nyawa kada murabah, ndak kacak, bagi pelir nyawa aja. Alap bahir langsung nah, ya kan? Wah hebat jawaban yang ini. Pokoknya apabilanya kita anak merabakan, datangkan sidin, non tali, kada bata talian, ya kan? Kisah aja bang itu ya kan? Mujar katanya kada tahu juga. Nah, walhasil ambilai lading, dites Nabi Ibrahim. Ya kah sudah diasah dan nyatanya dasar landap ya kah azimu dhahayakum fa innaha ya kah ala sirati matayakum. Jadi di antara membesarkan korban itu ladingnya haruslah landap, jangan tumpul. Ujar sapi apabila jualan udah digayat. Napa namun tumpul ya kah lalu dilandapi ya kah. Nah, lalu dicoba dites Nabi Ibrahim dengan apa? Lawan batu, catuk akan sidin, cakarnya panggal 2 batu tadi. Saking apa? Saking landapnya, kita wah ini coba akan ke batu, ya kah limpak bener biar landap kayak apa? An zaman bahari, cuma kira-kira ladingnya nah, ada kan sampai wah ini nang menyimpannya? Kira-kira ada lo ya? Mau deh kita mencari itu. Coba balah 2 walhasil sudah dites laksanakan eksekusi ya kah ujar Nabi Ibrahim Ismail anu bahe tutupi mata mata ulun supaya pian yang marah sang lunak itu jadi sunnahnya itu sapi itu ditutupi matanya ini kasihan ya kono aja ya kah kasihan sapi jangan kayak itu ya kan lah kasihan jadi kita maras kasihan nanti ditutupi ya karena orang bahar itu di nama adanya ditutung kali gulunya nih ditutung kali nah dipupuri pulang kan orang bahar itu diharumi pulang ya ini jadi tunggangan kita kena di hari kiamat ya ada kan orang bahari kacam itu anjar disembelih nah bersalamatan pulang itu tuh orang bahari itu nah lalu manakala anak disembelih ujarnya lading ya kah ujarnya Nabi Ibrahim ya karena mampan tadi ujar Nabi Ibrahim maka udah sudah tadi mentes balah 2 batu kenapa jadi kadang kawang memanggal ujarnya lading aku hendak pian hendak tapi Allah Ta'ala kada menghendaki maka aku kada kawa juga ujar lading tadi ya kah nah, ini hakikatnya ya kah jadi lading itu tetap inya makhluk Allah Ta'ala biar landap kacam apa ya kah cuman jangan dihantai ya kah kalau bina ya kan artinya jalading ndak kada kawaju memagat kecuali dengan kudrat iradat Allah itu satu riwayat lain lagi manakala lading itu diandak di gulu Nabi Ismail tidak ada fungsinya ujarnya Nabi Ibrahim wahai lading kenapa jadi kamu kada kawa memanggal ujarnya lading aku jadi kada kawa karena aku melihat
pancaran di dahi Nabi Ismail alaihissalam ada nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga aku kalah dan kada kawa menatap tadi karena ini adalah ya kita bos unda. Ya kan, unda kada kawa apa-apa kalau sudah bos tuh nampak lan unda kada kawa apa-apa lagi unda, ya kada berfungsi lagi ujar lading. Nah, walhasil perintahkan Jibril, wahai Jibril bawa kambing nang di atas di dalam surga untuk diganti daripada Nabi Ismail alaihissalam, lalu disunahkan ya ibadah korban lawan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaka tidak, jaka tiap tahun kita berkorban. Siapa nang umur 15 itu nang pacang digayat. Siapa nang pinang nakal itu nang pacang digayat. Jaka pada-padanya paksa bagus-bagus. Pabila nakang itu nanti untung menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya di hari Arafah itu kita disunahkan puasaan. Ya kan? Berhubung kita kada di Makkah, kita ngarannya di apa ngarannya ini? Air Mantan. Ya kan? Lalu beda kita tempat timbulnya bulan, ya kah? Dan itu memang, ya kah? Imam Syafi'i meriwayatkan, ujar Imam Syafi'i, ya kah? Sidin berpatokan dan kaulnya itu mu'tamad bahwasanya apabila itu yang diiktibar itu adalah ikhtilafnya berlainan tempat timbulnya bulan tadi. Apabila di sini belum timbul, di sana belum, berarti kada kau disamakan. Itu menurut Imam Syafi'i, ya kan? Jadi bahasanya nang nyaman, di mana bumi diinjak, disitulah langit dijunjung. Di mana timbul bulan, disitulah kita berhari raya. Seandainya di Makkah cuma tadi Arafah, berarti isuknya hari raya karena ini melihat bulan itu di hari Kamis. Nah, orang kita di sini Indonesia karena kada melihat dia waktu isbat itu timbulnya akan bulan, maka tidak disebut dengan tanggal 1 Dzulhijjah ngarannya. Jadi mereka itu tanggal hari Kamis 1 Dzulhijjah. Arab Saudi nih lawan Ubahan M, ya kah? Nah, kita di sini karena kita mengikut pemerintah, ujar pemerintah kada kelihatan, berarti sempurna Dzulqa'dah itu 30 hari. Maka awal daripada Dzulhijjah hari Jumat. Nah, berarti hari Arafahnya hari Sabtu, hari rayanya hari Ahad. Ya kah? Nah, inilah beda betul lah, beda. Kada apa beda. Di sana kan Kamis awalnya, ada kita awal Dzulhijjahnya hari Jumat. Nah, lalu misalnya orang nih apa ngarannya besok kan ada nang menyembelih sapi, lalu kita misalnya dapat bon, bolehlah mengambil bonnya, mengambil dagingnya, boleh hai. Adakah mana nah? Sok kita cari. Kalau yang boleh ya, iya kan? Nah, tapi nang berkorban pian karena pian adalah awal Dzulhijjahnya hari Jumat, maka isuk kada boleh menyembelih sapi berdahulu. Kalau panggilan anda menyembelih sapi aja berdahulu aja, sembahyangnya berdudi, kada mau kayak itu, ya kah? Jadi orang nang awal Dzulhijjah hari Jumat, maka hari raya hari Ahad. Jadi masing-masing. Mbah nang hari Kamis awal Dzulhijjah bujur aja, nang hari Jumatnya pun bujur aja, ya kah? Nang salah tuh nang kada puasaan, ya kah? Di puasa Arafah itu ujar Nabi, nukaffiru sanatal madiyah wal baqiyah, mengkiparatkan dosa nang terdahulu dan dosa nang akan datang. Jadi bagus benar itulah puasa nih. Ya kah? Sok puasaan, ya katalah. Sok insyaallah. Jadi malam ini bersahur. Nah, karena ganal pahalanya. Kita cari nang pahalanya gonal, gawinnya nyaman aja kata bingalih. Ya kah? Nah, minta. Apa? Aur gini lah, kena biasa.
anu apa ngadanya tadi nggak diingat lagi. Ya kah? Nah kah, jadi ngatakan bersahur ya kah? Beliakan alarm tadi. Iya kah? Ini kada alarm dimunyakan bangunnya kada. Ih mahar jualan apa alarm? Kakaknya mau mati bener sambil bergijim pulang. Nah lah. Jadi bagus puasa Arafah. Nah kira-kira itu yang ulun sampaikan. Salah dan khilaf mohon dimaafkan. Mudah-mudahan ada barakahnya dan mudah-mudahan Allah Ta'ala memanjangkan umur kita di dalam taat ibadat kepadanya. Ala tilkan niat wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. As'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah. As'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa salamatan min kulli itsmin wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Yassir lana wa li ahli baitina wa man ahabbana ziyarata Makkah wal Madinah bi barakati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tammim bil khair. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masyaallah la quwwata illa billahil aliyyil azim.